manusia kah, binatang kan apa kah? Makanya kan binatang aja ada aturan kalau nang boleh dibunuh apabila mengganggu kepada kita, apabila mengganggu kepada harta kita. Binatang ini boleh dibunuh tak? Tikus itu kenapa jadi boleh mengganggu, boleh apa? Boleh dibunuh karena tikus itu kadang-kadang menyengsarakan kita, kadang-kadang masuk ke rumah lamari diambilnya, ditabuknya. Ya kalau naik ke atas napa? Nih, palapon bukahan nya kata kuring ganggu bisa merusak. Turun kena ka pahumaan benih dihantamnya, han harta pulang dimakaninya. Makanya boleh karena itu mengganggu ular pulang. Pada ular tandung. Ya Allah, ular kayak itu aja pulang. Nah ular tuh nya kadang-kadang apabila kita kadang membunuhnya kita nang bisa dibunuhnya. Makanya bila bertamuan boleh jadi itu dibunuh. Kenapa? Karena itu biasa binatang nang menyakiti sebabnya. Menyengsarakan. Kalau binatang-binatang nang kada mengganggu, kada menyakiti, nyamuk bolehlah ditapak, boleh. Kenapa jadi kada boleh? Kenapa jadi boleh jadi bunuh? Karena ini menyakiti, mengganggu, tuh boleh. Mun binatang-binatang kada menyakiti, kada boleh. Kada boleh. Nah, jadi penyayangan tuh perlu. Aku jarang hendak kayak bepacaran nih, hendak ke Jepang bepacaran. Cuma tapi kirakan pulang bila bepacaran itu kena mengganggu orang lain, orang nang dipacari itu sekolah. Gara-gara dipacari, kasihannya kada kakaruan lagi belajar, kada kakaruan lagi sekolah. Lalu kayaknya kada pendapatan, lah kada dapat celaka, minyak kada naik. Nah jadi kada mau bepacaran, tuh bagus. Jangan bepacaran dialasankan kasih sayang. Aja aku karena kasih sayang tuh disuruh pang, makanya aku sayangi bener ayang koto. Nah lain kisahnya. Jadi apa tadi? Hidup itu berusahalah menjadi orang nang panyayangan. Paling kada dengan doa. Mengkawal lawan tenaga. Ada kawal lawan tenaga, kada mengkawal lawan duit. Kada kawal lawan duit lawan tenaga, lawan tenaga kawa lawan tenaga. Duit kada kawa, tenaga kada kawa lawan doa. Tenaga kada kawa, duit kada kawa, doa kada kawa, mati. Mun anggaran kada baik-baik mati. Mun anggaran hidup tah menjadi orang nang dimurkai Allah. Biar aja hendak umur tapi dalam kasih sayang Allah daripada umur panjang tapi dalam murka Allah. Ya kalah? Jadi nilai kasih sayang itu tinggi. Orang yang bisa hatinya pengasih sayang itu adalah orang yang diberikan Allah kemuliaan. Orang akan diangkat Allah derajat, orang akan diterima Allah nilai ibadah, orang akan diberikan Allah doanya mustajab, orang akan diberikan Allah Ta'ala keistimewaan. Ditanamkannya dahulu di hati hambanya dari sifat kasih sayang. Lawan harta royal, lawan tenaga ketujuh membantu, lawan orang lain ketujuh memperhatikan dan membahagiakan. Ini kada di mana hidup seorang yang sarakan orang aja. Di rumah hidup kuitan stres. Mikirakan kalau ada bagus kalau masuk ke pesantren gurunya mau inya aja nang kada baik. Kawin kena imbas sudah sekolah kada lagi mau kan beritaan nang kuitan membuang ke pesantren. Nang kuitan maatar ke pesantren kada kawal lagi mau urus di rumah. Maaf sudah. Diatar ke pesantren, kurang di pesantren karena kalau lagi mau urus inya aja yang karena alpa inya aja nang hari dipanggil di kiau dipadahinya aja lalu dikeluarkan bininya pulang mau mintuhannya mau juga jadi di mana ada inya di situ orang gilaan
Di situ orang mau kan berataan hidup tuh menyengsarakan orang aja. Tanda orang kada baik tah. Orang jangan kayak itu, di mana ada seorang di situ orang dapat keberuntungan. Ya, Rasulullah tah. Di mana ada siden di situ orang dapat keberuntungan. Di mana aja ada Nabi, di mana aja ada Rasulullah, di situ manusia terhindar daripada musibah, daripada adab, daripada bala. Di mana ada Rasulullah, di situ ada dapat rahmat dan nikmat dari Allah. Nah, kayak itu semestinya. Jadi berusahalah hidup itu untuk saling memperhatikan kepada orang. Jangan hidup terlalu hendak minta perhatian orang. Di mana aja mau diri ke situ, orang katuju. Nang laki tak perhatian lo nang bini perhatian lo nang laki, oh itu awet jagarnya. Awet jagarnya bisa sampai ke akhirat karena kawitnya tuh awet benar. Guru perhatian lawan muridnya pulang perhatian lawan gurunya. Nah itu awet juga di situ, sekolah belajar awet juga. Di rumah pulang kayak itu juga sayang kuitan memperhatikan, anak memperhatikan pulang supaya kuitan jangan sakit hati kayak caranya. Nah itu bagus jadinya. Kawan kayak itu juga pulang. Nah ini kawannya ini perhatikan lawan kawan ini perhatikan pulang. Nah kayak apa kawan ini supaya gembira terus, supaya bahagia terus, supaya nyaman terus. Nah ini pulang kayak itu juga perhatikan. Nah rame akrab jadinya. Menang sama-sama merugiakan, sama-sama memusak apa ngarannya, menyakiti di mana aja ada mau awet. Kuitan seorang aja belisah tadi. Uma jangan jakanya boleh dibunuh aja utuh udah. Jakanya boleh dibunuh aja. Bilang saurang aja nang disambeti orang. Aku mau jenang umanya tadi. Jenang umak mau benar aku lawan utuh kita tuh abahnya. Di mana aku malawat, di situ orang memandir anak kita. Aku supan sudah keluar kan, supan sudah. Ujian nang umanya aku supanan sudah keluar rumah kayak ini. Supanan aku ndangani orang bemasak macam-macam melawat tuh supanan. Kenapa? Di mana aku melawat orang mandir anak kita. Ha? Aku aja abahnya kayak itu juga. Di mana aku belugu enggaknya orang mandir anakku. Ha? Di mana aku empat belugu tuh orang mandir anak kita. Ha? Ngok benar aku sudah. Kan kuitan aja kada mampu menggaduh kuitan tak tar ke pesantren itu pesantren kayak itu aja masing-masing menunjul di asrama situ aja dan di kamar situ ke situ aja kami hibak sudah sini. Kenapa tadi sembuh sabun 5 tahun kada pernah nukar sabun sekolah. Nukar sabun kada pernah, nukar udul kada pernah, nukar sikat gigi kada pernah. Digilirnya di urang tuh sakamaran inya menggilirnya. Mandi pagi lawan ini empatan, mandi siang lawan ini. Pakaian kayak itu juga pulang. Siapa nang tadi belum menggusuk, soalnya dipakainya. Bagus benar hidup itulah. Jangan kuitan anakku tuh bakal ramat sakujar. Kadaharan duit. Sekolah hibat cuy nya dia kadaharan kada burus duit nyata menang mamalar di urang. Ka warung ka itu juga pulang. Bila ada orang duduk di warung parke. Belajar penyedekah warna ajar. Dapat ilmu ikan mun kada penyedekah. Ujar Nabi, nah hadis nah. Bila kada percaya kamu murtad cegarnya. Bila kada percaya murtad. Buktinya percaya kan mamalakan tak? Nggak ada mamalakan berarti kada percaya. Barang siapa pemurah kasihi Allah Taala. Orang nang pemurah itu dicintai Allah. Nah, yo mun kamu dicintai Allah, kamu hendak dimurkai Allah, hendak dicintai Allah. Mun kamu kada bayar kan berarti kan memusuhi Allah tak? Kada pemurah. Ada hakun lagi orang kawarong beli lihat nah orang kaya nang hendak nang kaya orang nang jadi maling hendak kawarong nah bejajanak lo bila adainya orang bejauh ada hakun diancam nyalon hadis tuh nah
Jangan itu. Itu kan penyayangan, orang penyayangan tuh, nah, perhatian orang. Selama ada di saurang aja dulu perhatian orang. Selama kita bisa perhatian orang, kita urusan perhatian orang aja, jangan mencari perhatian orang. Jangan hendak minta perhatian orang, jangan minta penghargaan ke orang. Ini kadang hendak minta muliakan ke orang, hendak minta hargai lawan orang. Seorang belum kedudukannya dihargai orang, seorang belum dicari-cari orang kada menghargai, nah hendak kada memuliakan, hendak mulia juga. Kena hadir di acara-acara, hendak duduk di muka, orang ada nyuruh di muka. Habib aja orang kada aja. Mengaku Habib matat sempit, ngaleh. Hadir kena di acara bakajal hendak ke muka juga. Ada tahu Habib dilangkahi, tuan guru disipak betis seden. Asal ke muka. Bila ada kamera nah cangol. Bila ada nah wartawan kena di hawal-hawal tuh, nah seorang buara batalangok. Mendahuluan dibunuh orang. Jangan itu hobut tasadur tuh kada boleh. Hendak menampilkan menimbul-nimbulkan diri itu kada boleh. Kalau orang meminta, kalau orang menyuruh itu kada masalah. Melaksanakan sebaik-baik adab adalah paasian. Adalah dalam kaidah tah. Sebaik-baik akhlak adalah menurut, adalah mengikut kepada orang. Karena orang menyuruh duduk di muka, orang kada menyuruh duduk di muka, ya asal datang aja atau asal hadir. Kada kapingin aja bapak orang soleh, kapingin benar. Cuma batas di saurang ada. Karena jangan acara kekanakan santri-santri nih. Ada kena haul di mana-mana kah? Oh bakajak-ajal hendak ke muka. Jangan. Apalagi di situ di orang ada tempatnya. Ada tempat Habib, tempat tuan guru. Seorang jangan umpatan di situ. Posisi seorang apa? Tuan guru kada, Habib kada. Ulama kada, Habib kada, menyumbang kada. Nah ada pembanyaknya mengokot nasi orang. Ada boleh, itu kada boleh. Apabila kada hak seorang, kada dapat apa-apa. Mengambil berkat jar. Berkat itu sesudah dalam keadaan yang baik. Kada dapat berkat di dalam kesalahan itu kada ada. Di dalam kesalahan di dalam agama itu kada ada berkahnya. Orang nang ada berkah itu di dalam kebaikan, dalam kebenaran. Itu nang dapat berkahnya. Arti berkat itu bertambah kebaikan. Berarti hidupnya, bila orang itu bertambah kebaikan, berarti nang digawi baik. Apabila nang digawi kada baik, di mana hendak dapat berkah? Adab-adab hadir di majelis-majelis itu mengatakan santri-santri ini kadang-kadang dihaul ka di manakah? Haul-haul jangan makmun seorang kedudukan seorang sedekah itu jangan. Di orang ada aturan, orang tuha-tuha wajar diandap orang alim-alim wajar. Kenapa? Karena sidin berharga di sisi Allah Ta'ala. Karena makhluk ini disuruh oleh Allah, disuruh oleh Rasulullah menghargai orang nambah ilmu. Wajar. Habib-habib diandak di muka wajar. Karena sidin-sidin itu dzurriyyat Rasulullah, darah daging Rasulullah. Orang-orang alim tadi diandak orang di muka wajar. Kenapa? Karena sidin disuruh Allah, karena kita disuruh Allah menghormati, memuliakan sidin. Kemudian orang-orang yang membantu dalam acara itu diandak, diistimewakan wajar. Karena Allah aja lawan orang yang pemurah, menyayangi, menghormat, memuliakan. Ya kalah? Wajar. Ini siapa aja diandak di muka? Ini bos ano. Kenapa jadi bos diandak? Karena sidin yang membantu. Orang yang membantu wajar diistimewakan. Ada kalau sejarahnya hendak masuk surga, orang alim kaina aja Tuhan dulu. Kenapa jadi kaina berdahulu? Ikam jakanya kada ini mau kusi kada mengaji juga. Jakanya kada mengaji, ikam ada jadi orang alim mah. Lantaran ikam menuntut ilmu, lalu ikam jadi alim. Kawannya menuntut ilmu toh, lantaran itu mau kusi berarti itu nambah jasa. Ikam berudinya masuk surga berdahulu. Ada kalau kisah nang itu. Berarti orang yang membantu di dalam kebaikan bukan menghargai keduniaannya, tapi menghargai kebaikannya. Disuruh itu. Jangan bersalah jahat sangka lawan panitia di acara-acara orang tak.
Mana sugih-sugihnya jar diandak ka muka, sugih-sugihnya diandak ka muka, nang sugih-sugihnya dihargai, menang sugihnya sih membantu. Nang membiayai siden, nang mengungkusi siden, wajar aja. Allah Ta'ala aja tuh kan maandak orang nang sugih, orang nang kaya membantu dalam agama diistimewakan. Ujar Allah Ta'ala di dalam dunia ini nang kita boleh mencita-cita hendak tuh dua macam aja. Orang nang alim, orang nang diberikan Allah kemuliaan dengan sebab diberikan Allah ilmu, itu bagus. Aku kayaknya mak aku hendaknya jaka kawa kayak sidin tuh nah alim nyaman baik hidup. Nah itu bagus. Lawan nang kedua mencita-cita melihat orang nang sugih pemurah, mamun aku banyak berduit hendak juga kayak inya tuh. Itu bagus. Tidak diperkenankan untuk kiri, tidak diperbolehkan untuk maniru. Ya kalau untuk menginginkan sesuatu nang ada lawan orang lain itu kada diperkenankan mahiri hendak menuruti lawan orang lain kecuali dua. Pertama, kebaikan dan kemuliaan orang nang dapat ilmu, hendak alim juga, hendak berilmu juga supaya hidup baik kayak orang nang alim nang berilmu tadi. Dan kedua, melihat orang nang sugih pemurah, orang kaya nang murah, lalu bercita-cita juga aku hendak benar berusaha, hendak benar banyak rezeki supaya kayak inya tuh nah berduit, nyaman bersedekah, nyaman bababari, nyaman membantu. Itu bagus dicita-citakan. Itu nang diperbolehkan di dalam agama. Berarti sifat itu bagus. Jadi diperbolehkan kita hendak menurutinya. Itu nang wajar diandak ke tengah di dalam acara-acara misalnya haul, dalam acara-acara kebaikan wajar itu dikamukakan. Siapa nih toh? Siapa nang dikamukakan ini? Habib-habib wajar itu dzurriyyat Rasulullah. Man ta'allaqa bil juz bahwa yata'allaqa bil qol. Barang siapa berhubung dengan satu juzunya maka berhubung kain dengan barang siapa berhubung dengan satu juzu maka barang siapa berhubung dengan juzunya maka terhubung dengan qolnya, dengan asal daripada juzu itu tadi, dengan bukuannya. Jika ibarat berhubung dengan cabangnya akan berhubung kepada batangnya. Ya kan ibarat pohon toh. Memuliakan dzurriyyat Rasulullah, hakikatnya memuliakan Rasulullah. Karena di dalam diri pribadi dzurriyyat Rasulullah di situ ada darah daging Rasulullah. Wajar itu karena memuliakan Rasulullah. Kenapa? Memuliakan Rasulullah itu untuk dicintai Allah, untuk dapat keampunan dari Allah. Kita berkumpul-kumpul, bermajelis, bermaulid, berhaulan, itu kenapa? Supaya dicintai Allah, itu lah, supaya diampuni Allah, supaya dapat kasih sayang Allah. Itu kalau tujuannya kan hendak rame-rame aja supaya dapat keampunan Allah. Nah, kalau kita hendak dicintai, dicintai, disayangi, diampuni oleh Allah, carilah jalan supaya dicintai oleh Allah. Nah kayak apa? Carilah jalan supaya mencintai Rasulullah. Nah kayak apa cara mencintai Rasulullah? Di antaranya menghargai, memuliakan dzurriyyatnya Rasulullah. Wajar dihargai, dimuliakan dzurriyyat Rasulullah. Orang-orang nang alim dihormati, tuan guru diandak juga di muka. Sidin orang-orang nang bermanfaat, sidin orang-orang nang kita disuruh menghargai. Akrimul ulama fa innahum indallahi kurama. Muliakan orang nambah ilmu karena mereka itu di sisi Allah mulia. Kita hendak mendapatkan kemuliaan dari Allah, mengadakan acara-acara supaya kita dicintai Allah, supaya kita diberi Allah Ta'ala kasih sayang macam-macam, keampunan macam-macam. Mungkin kita kadang menghargai, memuliakan orang yang dimuliakan Allah. Di mana kita hendak dapatkan itu? Orang-orang yang berduit yang membantu tadi dihargai juga karena mengamalkan ayat Quran. Hal jazaul ihsan ila ihsan. Berbuat baik, balaslah kebaikan dengan kebaikan. Orang ini baik, maka kita berbuat baik. Orang ini menghargai, kita hargai. Bukan karena hartanya, bukan karena kasugihannya, tapi karena kebaikannya. Itu bagus. Menang misalnya ada juga nang sugih hendak juga kamu kak bantu kada apa kada suka pinggir ada manfaatnya. Itu nang perlu dihargai. Pejabat-pejabatan apabila bagus, apabila baik,
Pejabat-pejabat itu apabila baik, apabila adil, apabila sesuai dengan menjalankan tugasnya sesuai dengan sumpahnya, sesuai dengan aturannya, itu patut dihargai. Tapi apabila sudah menyimpang daripada aturannya, bahkan terkenal zalim, atau misalnya memang dirasakan kezalimannya itu, maka itu kada pantas dihargai, dihormati. Apalagi tempat nang di situ nang diharapakan kehadiran rahmat Allah, kehadiran ridha Allah, kehadiran ampunan Allah, kehadiran kasih sayang Allah. Jangan dipaparakakan sesuatu nang dibenci oleh Allah. Jangan, demi menjaga kemurnian itu majelis untuk mencapai apa yang diharapkan, ridhonya Allah, rahmatnya Allah, kasih sayangnya Allah. Kalau kita hendak mendapatkan, kita nih berkumpul mengadakan misalnya haul, mi'raj, kena maulid, apa-apa, nang kita cari ini kasih sayang Allah, kenapa maka kita menghargai orang yang diberkahi Allah? Gimana jalannya hendak dapat? Kalau kita hendak mengharapkan pemberian dari Allah, ridhonya, rahmatnya, kasih sayangnya, maka berlakulah hidup itu dengan sesuatu yang diridhai Allah, supaya kita dapat keridhaan Allah. Yang kita harapkan diridhai Allah, tapi kenapa mengundang kemurka Allah? Jadi jangan, harus mengerti kita cara-cara itu. Adab itu lebih berberkat. Ikam mengajar, ikam misalnya hadir haul, ikam misalnya hadir haul, haul di mana kah, di mana kah haul, atau acara apa kah, mi'raj kah, maulid kah, di mana mana kah. Ikam mencari tempat posisi duduk itu di muka. Tujuannya untuk apa? Aku duduk di muka itu tujuan supaya orang melihat aku banyak jadi dosa, duduk di mukanya. Hubus suhrah bahasa Arabnya. Aku duduk di muka itu mengambil berkat. Di mana hendak berberkat? Apabila kada beradab, kada beradab, orang kada menyuruh. Kemudian pulang nang di belakang-belakang seorang banyak orang nang dicintai, nang dimuliakan, nang disayangi oleh Allah Ta'ala. Itu nang di lain jika misalnya di belakang kita banyak orang tua, di belakang kita banyak orang-orang nang baik-baik, tapi kita disuruh oleh panitia di situ. Nah, sedangkan nang berhak adalah orang nang ampun acara. Itu kalau di dalam aturan agama, siapa nang ampun acara itu nang lebih berhak mengatur acaranya, mengatur suasananya itu. Berarti kita duduknya di situ bukan karena hendak tampil, bukan karena merendahkan ke orang, bukan karena menganggap hebat, tapi karena mengikuti aturan di orang. Bagus ngarannya itu. Sebaik-baik akhlak adalah maasik, mengikut tadi. Ya salah. Ambil berkat jadi kita katangahan, dudukan kita katangah mengambil berkat, berkat datang di mana? Kada ada akhlaknya itu, kada tahu menghargai orang, kada tahu menghargai orang tua, kada menghargai orang nang alim, kada menghargai zuriat Rasulullah, kada menghargai aturan-aturan panitia. Di mana anak dapat berkah? Orang dapat berkah itu dalam kebaikan, dalam nang pas, dalam nang baik. Nang dalam kada baik kadanya mau dapat berkah. Nah, jadi ada aturan kayak itu telah. Dan nah, kalau pang ini para kedua bulan Rajab nih masuk banyak acara-acara orang. Sesuai akanlah keadaan seorang. Kalau memang orang menyuruh, itu nggak ada masalah. Kita mengabulkan hajat orang dan kemudian menghargai orang. Menganggap orang itu baik, kalau kita turuti, bagus saja itu. Menyusun orang harus bisa sesuai kada ini di Anda, harus mengerti. Apalagi kalau nang kita adakan itu majelis, misalnya kita nih misalnya mengadakan majelis maulid, majelis haul misalnya, nang kita harapkan kan kehadiran ya lah malaikat,
kehadiran roh-rohnya orang-orang wali, orang-orang soleh misalnya, bagi orang yang mempercayai keadaan gitu. Tapi kalau di situ kita salah, tadi maulah berhasil. Nah, jadi harus mengerti. Dan bermula namirah dan Arana bukan daripada Arafah. Namirah itu bacanya. Namirah itu masjid. Dan bumi Arafah sekalinya tempat wukuf, dan yaitu ma'ruf, dikenal sudah. Dikenal kalau Arafah itu dikenal tempat wukuf. Adapun Namirah itu masjid. Namirah itu sudah separuhnya itu bukan daripada Arafah. Hari di luar Arafah, karena wahini dilibari orang, dibesari orang, termasuk separuhnya itu dalam Arafah. Adapun Masjid Ibrahim alaihissalatu wassalam, maka akhirnya daripada Arnah dan awalnya daripada Arafah. Oh, asalnya bahari Masjid Namirah itu ngarannya Masjid Ibrahim. Mungkin dirubah, mungkin atau anak kayak apa aja jadi asalnya jadi ngaran Namirah. Dan memilih dan memadailah hudur orang yang ihram pada bumi Arafah di dalam waktu yang tersebut itu. Ada masalah orang karena biasa di Arafah itulah datang hari 8 datang sudah tak. Karena habis maghrib habis isya tuh orang sudah berangkatan sudah meninggalkan Arafah. Nah lalu ada yang datang ini jam 11 malam orang habisan dah. Nah ada tukang bersih aja lagi, tukang sapu aja lagi. Ada ini berihram datang jam 11 malam belum subuh kalau lagi sah lainnya sah aja. Sah aja. Walau kadang raramiannya tapi masih dalam waktunya. Dan memadailah hudur orang ia pada bumi Arafah dalam waktu tersebut. Dan jikalau ada ia lalu karena menuntut umpama sahaya yang lari atau dia tidur seharinya, kada buara sekalian sekalipun dengan syarat jika tiada ada akil maka tiada memadai hukum orang yang pitum. Nah, walau inyak ada bakal syarat jika ada ia akal bakal orangnya tuh ada sengaja ada sambil buka aja di Arafah itu sambil berlari aja misalnya mencari-cari itu niatnya wukuf inya berniat berihram berniat haji tapi sambil mencari orang atau budaknya nang lari-lari nah hasil aja itu maka tidak ada wukuf orang yang pitom orang nang pingsan orang nang siup orang nang lucut sahlah ada. Dan yang gila, orang gila bang di situ, kaulah ada sah. Dan yang mabuk ada sah juga. Dan jatuhlah haji sekalian mereka itu sunat juga. Tiada fardu ini yang tersebut dalam tuhfah dan mukni yang tersebut di dalam nihayah. Jatuh haji yang gila dan yang mabuk itu sunat. Tapi kayak paham bisa aja lah. Orang nang gila, nang mabuk dibawa ke Arafah itu jadi haji nang sunat. Mun haji nang wajib kada bisa. Tapi jadi haji nang sunnah. Kalau paham misalnya bunda sanak gila pas itu. Ada sampai ke Arafah di pasal tanda betim bayam ini alih jadi bawa. Adapun haji yang pitum artinya nang pingsan nang siop atau nang lucut tadilah. Maka tiadalah jatuh hajinya itu fardu dan tiada sunat. Kada ada apa-apa inya apa itu ngarannya. Kada sadar lalu bang lah. Orang pingsan. Sahadan adalah sunat wukuf itu amat banyak. Setengah daripadanya menghimpunkan antara malam dan siang. Ya nang orang kadang-kadang imbai isya hanya lebih jauh dari Arafah. Jadi dapat keduanya. Habis zuhur misalnya sudah ada. Hari 9 tuh habis zuhur sudah ada. Di mana di Arafah. Karena habis isya hanya berangkat mulai Arafah tuh. Jadi siang dapat malam dapat. Duanya dapat itu abdal nang itu caranya bagus dapat pahala tambahan dan siang seperti bahwa tiada pergi daripada Arafah kepada Muzdalifah melainkan kemudian daripada masuk matahari itu malam dah maka tidaklah wajib dam atas barang siapa yang pergi di Arafah dahulu daripada masuk matahari
Munang misalnya orangnya sebelum sebelum malam bang, lalunya keluar pada Arafah sudah bayar dam lah ada. Dan jika tidak kembali ya ke Arafah, kemudian daripadanya sekalipun imbah berdiam di Arafah, itu berjauh ayah paham ada masalah. Sekalipun karena tersebut dalam hadis yang sahih sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wallahu subhanahu wa taala. Jadi gak ada masalah. Kan jadi nyaman aja lah. Orang beribadat itu sebenarnya kada sulit. Kalau beribadat, urusan ibadat itu sebenarnya kada sulit, nyaman aja. Selama ilmu ada, selama ilmu itu luas. Apabila ilmunya sedikit, nah ini nang sarba salah. Tapi kalau ilmunya banyak aja, insya Allah nyaman aja urusan beribadah. Kada berat itu kada. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kebaikan kepada kita zahir dan batin, selalu menjauhkan kepada kita kejahatan zahir dan batin, selalu mengabulkan hajat kita urusan dunia akhirat, matikan keadaan husnul khatimah dalam keadaan husnul khatimah, masuk dalam surga bi ghairi hisab, dikumpulkan dengan para nabi sallallahu alaihi wasallam di firdaus ala tilkaniyah wa ila hadratin nabi al-fatihah. La ilaha illallah, Allah Allah ya Maulana, la ilaha illallah,
وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.